Ei inkhawm an hawi a. Lalveng le Venglaia inthokin Pathien inpakna hla mawi tak le hring takin ei hei ngaithlak a. Ka lungril mi deng zawk el pakhat a um a. Ei lungril inthuk tak hi a nih. Lalpa ta dingin hmun inruok ro, ti hin a mi zuk deng zawk chu ti. A hmun chang lona hmuna um ṭawk ṭawk tum ngai lo chu ei Pathien a na. Thlarau Thienghlim lem hi chu an lal lona hin chu chun verther tak hin a va ṭhang ngai naw a. An lalna a, a dawn thiemtu kuoma, a thuhnuoia kun peihai kuoma um sawng nuom hlak an leiin, ei lungril inthuk tak hi Lalpa ta dingin a kawtkhar a lo hlun ta ni khawma inhawng thar sien ti hi vawizan hin ei nuom a nih. Pathien thu tiem ei tih. Genesis bung 22, chang 7 le chang 8 kha. Chun Isak chun a pa Abraham chu a biek a, Pa, a ta. Chun ama chun, Hi taka hin ka um, ka nau, a ta. Chun ama chun, En ta, mei le thing chu a um a, nisienlakhawm pumraw hmanga inhlan ding beramte chu khawlam a um a, a ta. Chun Abraham chun, Ka naupa, Pathienin ama ta dinga pumraw hmang inthawina ding beramte chu ngaituo fawm el a tih, a ta. Chuongchun an pahni chun an fe ta a. Pathienin ama ta dinga pumraw hmang, a puma raw hmang ding inthawina ding beramte chu ngaituo fawm el a tih. Abraham beiseina hi ngaituotu, chansietna vawrtawpa a ngir laiin a ringna Lalpa an nghat a. A beiseina chu mihriem a ni loin Lalpa chunga an nghat a. Lalpa ngaituo fawm dingin ni thum lama Moria rama tlang pakhat a pan a nih. Pathien hmingin pakin um raw seh. Bung 22, Genesis bung 1-na ei tiem chun, chang 1-na khan ei tiem chun, chun Lalpa Pathien chun Abraham chu a ko a, Abraham, a ta. Abraham chun, Hi taka hin ka um, a ti ei hmu a. Lalpan a ko char a, Abraham an hawi nghal theina hi ka ngaituo a. A chunga chang 33, bung 21-a khan ei tiem chun, Abraham chu Beersheba-a chun a um a, far thing a phun a. Lalpa chatuon Pathien hming chu a lam a, a ti. Lalpa chatuon Pathien hming lamtu chu Lalpan a biek a, Hi taka hin ka um, a ti ta a. Ieng thil am ei thaw lai tak hin Lalpan mi be sien ei nuom a, kohranhaiin. Ni khata darkar 24 um a. A ieng darkar tak khan am Lalpan khawlam i um a, tiin i hmingin ko sien che. Hi taka hin ka um tiin i umna chanchin le i umna hmun hi Lalpa hril ngam chieng i ti. Hril ngam chieng ka tim aw ti hi ka ngaituo a nih. Pahai, nuhai, Lalpa mi kona hmuna hin ei umna hmun hi Lalpa kuoma hi taka hin i dit dana um ka nih tiin Lalpa hi don ngam ei ti, ti hi ei ngaituona lungrila cham sien ka nuom tlat chu ti. Office-a ei sin thaw laihai khawm ni sien la, Lalpa mi kona hmun chara iemani tawite zuk sign zuk ziek ding a um lai tak khawma, hi taka hin ka um, chu chu ka thaw a nih Lalpa ti hi ti ngam chieng ei ti, ti hi ngaituo khawp tlingin ka hriet a nih. Abraham hi Isak a nei lai khan kum 100 mi a na, upa tak khawp el. Sari kha kum 90 ti a ni bawk a. Mihriem dana ding chun nau hrim nei thei ding ngirhmuna a tu tieng tieng khawm an ngir ta naw a. Sari nau beiseina a chawl ta a. Nei beiseina nekin nei ta lo beiseina a tlan a lem ta a. Abraham khawma thutiem nau a nei ding nek chun a nei nawna ding tieng panga a lungril khawma bukna ta lem bawk a. An nupa remruotna leiin Ismael khawm a pieng pha hrim a nih. Amiruokchu Lalpa chatuon Pathien hi a um tasa suknghettu Pathien el a ni naw a. Um lovin umtir theitu Pathien a na. Mihriem i ring lo dan taka che hlak ei Pathien a ni tlat lei hin, mihriem tieng beiseina a tawp hnunga beiseina thar an nei theina dingin, kum nawk hieng tik hun hin Sari'n nau pasalte pawm a tih, ti hi vantirko hmangin Lalpan a hril a. Tar hnung upa hnung nau ti taka Isak hi dawt a hlaw em em el a. Nu le pa mit a lak a. Nau hin ti hlaka upahaiin, nau mi tlum hi chu an uhai nekin ei mit an lak a, ei lungril khawm an phur hlak a nih, an ta. Nupa ni tahai khan in hang hriet thiem ka ring a. An lo fel a, iem a ni ti taka ngaituo um lova an hang khawsa khawm hin nu nau en ti taka nuin nau chu hmu puitling thei chuong naw a. Ruollaia fel taka hang chang khawma fel naw tina hi nei tlat a, nu nau en chun nau hi hmu tling thei naw, an khi tling thei naw a. Dawt ena an dawt a, nu le pain chuong lawm lawma dawt taka an enkawl a ni lei khan, a chanchin ziektu pakhat lem chun, a petu Lalpa nek hin Isak hi an lawm lem ta hiel a nih ti ni. Thil awm tak a nih. Isak petu Pathien hi hriet ṭhel ni tam ta a, a ni pek Isak hi an lawm ta lo ta a. Lalpa mal mi sawmna po po ei insung le ram tieng a ni sien la, fak le dawn malsawmna, insung khawsakna bur le bel, thuom thil ṭha tak tak haia a mi petu nek hin a malsawmna buoipui le inkhawkpui hi ringtu ei tam ta reng a. Eden huona khan fak mi chi tinreng, thingra chi tinreng Lalpan a pek a. Khanghai po po kha an fak ni zata Lalpa lawmthu ka hril che an tina ding ni awm tak kha, lungril Lalpa laka inthawka hang hel char chun inbiknain an hmang tlat. Pathien inbiksannain an hmang tlat. Vawizan hin i officer nina dam, i insung hausakna dam, i khawsakna dam, Isu hmel a hlien ta chun Lalpan sawi ṭhek raw se. Amen an tak ta. A ṭul a nih. Lalpa ei Pathien le ei inkar hin iem a tla ta a ti hi ngaituo ngei ei tiu kohran han. Isai bung 59 chang 2 ei tiem chun, in khawhlona chun nangni le in Pathien chu sukṭhe lem cheu a, a hriet thei nawna dingin in suolnahai chun a hmel var chu a hliah a ta. 2002 edition Bible for the World-a khan ei tiem, ei hang en lem chun, in khawhlona chu nangni le in Pathien kara tlain a sukṭhe cheu a tih. Pathien le ei inkara iem a tla ta a, a malsawmna mi pekhai hi petu neka ei inkhawkpui lema ei lawm lem an ta chun, chu chu tak ei bu zawl chu Lalpan thai ṭhek a nuom hlak. Chingral a nuom hlak. A petu nekan a pek Isak lawm em em pa kuoma Lal thu hung tlung a. I naupa, i nau pasal neisun, i lunginsiet tak, Isak ngei kha A pupa chun ta naw khawp el, a hrilfie fek fek khawp el. Panthlangpa nau ṭhuoia Moria tlanga fena chin ta nawh. Mani nation ṭhuoi a ngai ta. Hi va hi a upa lem hi khaw kan mi lai hi a pieng ken khawm a ṭha rak naw ma hi a, lekha khawm a thiem thei rak naw a. Lalpa ta dingin pe lem ka ti tina ram an ta nawh. A dit tak Lalpan a ti kha ni Lalpan a demand chu. Moria rama tlang pakhat ka khik hmu ding chen. Chutaka chun pumraw hmang inthawina dingin inthawina mi pe rawh. Lalpa hi chu ka phal naw ka ta ni ti chi naw, Lalpa pe ka ni tlat a. A neitu'n hung thak rawh ti kha ni tlat a. Zingkhuo hung vara sabengtunga buotsaia siehlaw pahni le ni thum kein an lawn a. Abraham lam hraw kha ngaituotu. Feifuk hlur hlurna chi chu ni naw tawp a tih. Ngaituona pa lungril ram chu van nawi hne awm de aw. Ni thum an lawn ta. Siehlawhai hi lai hin lo um ro. Naupang le kei hi khi va tlanga khin feng kan ta. Pathien hang bieng kan ta, kan hung kir nawk ding a nih, Pathien beiseina. A nau hang inhlana hang raw hmang ding pa khan, kan hung kir nawk ding a nih ti tlat hi Lalpa beiseina a nih. Lalpa ta dingin vawizan hin tam tak tak pe la khawm, i lo pek a ni khawma, i pekhai kha kir ta naw ding naw, a kir hun la um a tih. Chu chu ei Pathien thil tum an tlat. Bung chang 7-na khan ei hang tiem chun hi hi hril a nih. Chun Isak chun a pa Abraham chu a biek a, Pa, a ta. Abraham chun, hi taka hin ka um ka nau. A naupa in pa a ti char khan hi taka hin ka um a nih tiin an hawi nghal a nih. Nu le pahai hi aw, ei nauhaiin an mi kona hmuna, an mi zawngna hmuna hin ei um am ti hi ngaituo um tak a nih. Ngaituo um a nih aw hi. Insunga hin ei Bible tiem le ei ieng thaw him nauhan hmu rawn tak an ti aw, ti dam hi ka ngaituona um hlak a. I ṭawngṭai ri le i hrang ri hi nauhan a tum hre rawn lem an ta insunga. Nauhaiin ri hlim um hriet an nuom. Chu ri hlim um tak el chu Lalpa inpakna ri hi ni tlat a nih. Chu inrik tak lona sungkuo hi tam an ta. Pa, hi taka hin ka um ka nau. En ta. Mei ei chawi, thing ei chawi. Isakin a thina ding thing kha a put, a raw hlumna ding kha a pa'n a chawi. Mei i chawi a, keiin thing ka put. An le inhlan ding beramte chu khawlam a um le? Pumraw hmanga inhlan ding beramte chu khawlam a um le? Lalpa baua inthoka thu hung suok hlak kha hang en chun Isak ta dinga thina kha lo ni tlat bawk si a. Hel thei an ta nawh. Genesis bung 2 chang 17-a Lalpa baua thu hung suok chu, i fak chu ni fak ni la la ni thi ding a ni ta. Rom bung 6 chang 23-a suol man chu thina a nih, a ti nawk a, thi bat hai ei na. Chuongchun Leviticus bung 17 chang 11 ei tiem chun, in hringna dinga maicham chunga in inhlan ding chu thisen a nih. Ama le inrem nawkna dinga Lalpa mi phut chu thisen thienghlim a na. Chu chu Hebrai bung 9 chang 22-na, thisen suok naw chun ngaidamna um naw nih. Lalpa baua thu hung suok chu Isak thina ding a ni ang charin, Lalpa baua thu suok chu i thina le ka thina thu hi ni ve tlat si a. Isakin thina a pumpel thei naw angin i pumpel thei bik nawh. Aiawtu i mamaw ni. Aiawtu i mamaw ni. Pa, thing ei nei, mei ei nei, pumraw hmanga inhlan ding beramte chu khawlam a um a? Nangin i zuk ti chawt chi hlak ni bawk lo. Lalpa Pathien chun pumraw hmanga inhlan ding beramte chu ngaituo fawm a tih, beiseina hring a nei. Voi tieng chang tienga inhlan ding beram mel mel pa kha inhlan ngai chu lo ni tlat si a. Ama kha inhlan ding a nih ti hi hriet reng reng naw a. Moria tlang maichama zal ding chu kei hi ka nih ti hi a hriet naw a. Kalvari maichama saruoka hemde bat thi bat chu nang le kei kui lo ni ti hi a inhriet naw a. A Isu thina ding ruok, a thina thu ruok hi ei hril a. Krista ei sakruong thina hi unauhai hmu ve thiem inla ka va nuom de vawizan hin. Pa, beramte chu khawlam a um a ta, sir tieng ang en a hmu naw, hi tieng a en a hmu naw. Saw tieng a en a hmu naw. Hnung tieng ang nghak khawm a hmu naw. Beram mel kuol mel kuol pa kha raw hmang ṭul chu lo ni. Vawizan hin unauhai, mei le thing chu ei nei an nawm. Thu le hlahai khawm Lalpan mi pek an nawm. Entu musician ṭha tak tak, midangin hnar um der lo Lalpan a mi pek. Changkang em emin worship ei conduct. Mipui khawm Lalpan tam tak el a mi tir ta. A mei le thing chu um an nawm. Inhlan ding beramte chu khawlam a um a. Nupui tiengin hung pu hmasa hai sien la, ṭhalai tieng pang hung inhlan hmasa hai sien la ti naw rawh. Beram zong zongtu Isak kha inhlan ngai chu na. Raw hmang ṭul chu ama ku kha na. Vawizanin beram zongtuhai hi Lalpan mi raw hmang raw se. Ke mei rawt zata beram ei hang zong hi ka ngaituo hlak an chu te. Raw hmang ding hi chu ei zong pei a nih a. A zongtuhai ku hi raw hmang ṭul chu ei na. Hmun tam tak ei fe a, tirko lienhai khawm hi mi'n fiemthu nan mi ti hlak. Ke min nei a tlo naw, dei sawt naw. Dei sawt lo ve. A pei sawt lo ding ruok ei tir naw. A pei sawt dinghai hi lut inla, raw hmangna maicham chunga thlarauin mi raw fai sien la, aiawtu beram chal a hung ngir dawk ding a na, chu chu nan nawm Jehova Jireh ngir suok ding chu. Beram mel ruoi ruoi pa kha raw hmang ṭul chu lo ni. Moria tlang an va tlung ta, pa'n a khit thut a, man thut el ta. Maicham a hang inzal chen chun pa lungril a hriet ta. A khek an tal vel naw. Beramte hmul vawtu hmaa to zing angin. Lalpa baua thu hung suok chun i naupa pum raw hmangin inhlan rawh, titu ni tlat. A kawlhnam a chemte phawi a, a naupa Isak hang sun hlum a tum char chun, inhlan rawh titu Pathien kha hung ṭawng nawk a, naupang chunga kut thlak naw rawh, a ti. Fiena ni tlat a nih. Unauhai, inhlan ngam dingin vawizan hin i lungril siem la, Lalpan a thaw ding hung thaw a tih. Chu chu kohranhaiin beisei inla ka nuom a nih. A ṭha naw naw Pathien kuoma inhlan el kui Lalpa khawmin a dit bik le. Suol khawm thaw ngai lo, inrui thei khawm thaw ngai lo, aw lekha khawm thiem thei em em hai ku hi Lalpa ta dingin hang inhlan inla, Lalpa va ropui awm de. Ṭhuoi rawh, kawl rawh. Beidong a um taluo. Ei beidongpuihai ngawt hei hang inhlan a na. Anni khawm an bei a dong ve tho. Naupang chunga kut thlak naw rawh. Abraham hringnun ram ding hang ngaituo ro le. I naupa dit tak le khan nang khawm i chan hang bel ro le. Lal thuthlung phurin ni tinin vaipui lang khawm. Abrahamin lal thu hung phur suokna le hung phur dawkna ram hi aw, pakarawt an ta naw tawp hi ti. Vawizan hin unauhai, duthusam hrilna rama a ṭha po po, ṭha le awma ei lak khawm po, sie buma hienga hril dawk elna rama nun ram a chang ta nawh. Eini nun ram hi Lalpan a phawk dawk theina dingin, hlawsamna rama dam, dit lo rama dam Lalpan mi hruol a nuom hlak si a. Naupang chunga kut thlak naw rawh titu chun aiawtu ding a ngaituo fawm ta, i hnung tieng en rawh a ti chu. A hnung tieng kha chu Abraham-in a hung hmu sa vawng a nawm an hung tieng khan. Iengkhawm um loa, thlaler bak um loa. Beram chal um der lo an hung phei laia um der lona tieng kha. I hnung tieng en rawh ta hang en chun. Beram chal hrui hnawk laia a ki intang tlat a kha ta suok thei lo, sut fawm ngai. Isak aiawtu ding Lalpan a lo thlung a. A kia thlung sa, sut fawm ngai ni naw sien la chu kha ṭum khan a man khawm man phak ta lo zen a ti putar nawk nghal. Lalpa malsawmna mi pek hai hi unauhai, awl zuta dawng an nawh, hling le bawr ṭhek a ṭul. Hling le bawr ṭhek i ta, thlan sa phul kaiin sinhai thaw tang i tih. Taksa rama khawm hling le bawr ṭhek ngam lo. Van an nim meta kir tum zie hai hi aw, bu ṭha lo ṭha thlai ṭha an nei ngai le. Rawngbawlna rama khawm ni sien la, chite nat um meta sawn lam siem nghal. Harsatna hling buk le hling dai ṭhek ngam lo. Hling le bawr kar hin Lalpan beram chal a sie hlak si a. Beiruol ei nei lai inthawk khan ka voi tieng Ruongzang her khing hin a. Thuok dam an tak hlak ka phingpui ning a ti ka ta. Pentop kan injection, kan injection doctor rawn loin. Inhawi thei lo, tawpa doctor ka rawn a. I zun test rawn ta ka test. Zun lama infection a um a nin ta ultrasound la dingin an mi tir nawk a. Ultrasound khawm chun a hmu a. Tui hi ka dawn ṭeu ṭeu a, chu leia inkhawm. Nakie khawm khan zani zan khawm khan special number sak lai hin ka va suok zawk hi ṭul zie hlak a. Tui ka dawn rawn a. A nat hlak hi re ṭhak lo. Ka na ni ka chau a ni zuk ti bik el hlak chu rem bawk lo. Mak ka ti em em el chu Lalpa ka hrat naw ni. Nang hung pu ta rawh ti hin Pathien kuoma ka ṭawngṭai, ka ṭawngṭai a. Zani chu mak ka ti khawp el. Ka hmusit thun ṭhak naw. A phone number khawm ka nei ngai lo, a hming khawma ka ko thei lo, ei kohran mi ni si khaw dang mi. Hung pan che ka nuom a ta e, hung rawh ka ta hung a. A hmel ei hang en a, silfen ei hang en chun. Lang thei rama ding chun ngaisang a um naw khawp el, kan ui khawmin a hmu pei naw. Ngak khum an ngak khup a. Nal deu le mawi deu hi chu ui khawm hin an inza deu hlak a. Ui zawm tawk chau kha ni ve bawk a, ama khawm ei en chun lang thei rama bur se te mei mei. Ieng taka am a ni ding maw, ka lungrilin ka naupa chuong chun a um a, khang khan a um a. Pathien thu hril ha, counselling thawpui a ngai a ti hi ka ring a. Chuong tieng pang hril ta lem lovin. I sawl ta awm em, i damdawi man ding a ta a tam naw khawp el. A na chu a hung tirtu Pathien hi ropui ka ti ni. Pathien hmingin pakin um raw se. A sanga sing hmu nekin ropui ka ti tlat a ni kha, kha kher ei hmang kha. Lalpan a i tir le a hmanghai hi awm deu deu an ni naw hlak ku hi mak chu ni. Hla phuoktun, sir le hnung ka en vel a, a re hin aw a re zo. Hram thiem hlaw lo akpa berva mi hnemtu an nih. A vahui anga a thiem a varhai hlakin hram ṭha pei lo hai. A va ber le aw va akhaiin tuolvung ko dinga thiem naw sa sanin hram ang el khan. Iengkhawm lo hai hi Lalpa hmanruo chun ni ta pei el a. I sawl ta awm em, in sungkuon bu hung fa ro tia eini kohran sung khawm fa ding dawn dinga mi ditsaktu kan hang tuok bawk. Chau khawm chun naw. Lalpan a la hmang nuom che a nih, Lalpan a mi tir a nih tia kan nupa a feet washing. Ke sawp rawngbawlna in sunga min hung neipui dam an hang um nawk mak hi ka ti em em a ni vawisun chen hin. Lalpa mi hriet fukna ram hi Pathien hmingin pakin um raw se. Ei kohran dan siem dan le ei kohran sana puiin vir dan chun kei khawm tukum hi tirko lien ṭam ka hmang zo kum a na. Tukum hi Sielmata ka um tawpna ding kum ding ang chun ta a, ei kohran inhem dana ding chun. Khaw tiem aw, Iengtin am aw ti hi chu lungrila um tho de sien am Pathien kuoma. Jehovah Jireh, beramchal chu Lalpan aiawtu ngaituo fawm a tih. Ka rawngbawl nuom dan i hriet, i mi hmang nuom dan khawm ka hriet ti hi Lalpa kuoma ka chawlna a nih. Biel dang dang inthawka thlarau ram rawngbawlna ngaisang tak tak phone-a bia mi ṭap khumtu khawm ka tuok rawn. I hmel ei hmu ta dal ding chu, i chanchin ṭha hril ei hriet phak ta dal ding chu. Thlarau ram rawngbawlna tieng hin aw iengti ding am a ni maw tia, thla mi huoltu le mi thlakhlatu nungdam ka ngaituo. Ni khat ni chu tlang ka nang kai, Pathien kuoma ka ṭawngṭai, ka lungril Lalpa, maichama mei hi thi naw raw se. Maichama mei sem chawk thei ding a keini el ni ta lo hin Lalpa mi ṭha rawngbawltuhai lai hung ser suok la, ka ta, ka ṭawngṭai, ka phur hi rik. Ni tina mi del zingtu tirko Paula'n a ti hi ni tlat a nih ka nuna. Korinth hni bung 11 chang 27 tiem chun sawlna le sin inrimnahai, Pathien hring kohran kan voi leia zan in thei nawna dam, bu du nawna dam na mi tlak bawk a ti. Zan sawt hnung damin iemani chang chun ka in bawr bawr ka ṭhang hlawt a. Aw, unau kohran danghai damin revival crusade hang neiin, ei kohran mipui chim ho ho damin hang hnawt palel hai sien ti hi ka mitthlain ka hang siemin, ka lungril hin na hlak a ni chu. Aiawtu ṭha mi pe rawh Lalpa ka ti. Ei tirko lien Reverend Lalnghaksang kum thar pension ding. Ei kohranin sawrkar dan ang chun a chawl hadam ve ta ding a. Reverend Sakhawlien a na, kei ka na, hrat naw taka rawngbawl bek hai kan chawl ve hung ngai ta. Reverend F Lalduailoa ei hotupa char hi tu ngirhmun chu zuk nel ta a. Aw, thlarau rawngbawlna ram hi chawl a ta. Kohran mipui hi khawp lovin um an ta, ṭam sawlin vawiin lamin hmang um an ti ti hi kan lau leiin, inhawkna tieng pang ni loin aiawtu hni hin Lalpa kuom hin kan nupa hin Lalpa hi kan kar, kan kar el hlak a nih. Chuong lai chun keini neka invoitu biel dang dang ṭhuoitu dam, nupui dam, awm lo tak tak hai damin phone-in an mi hung ṭap khum, iengti ding am a ni maw pu, iengti ding am a ni maw hieng ringawt hi. A nang a zarin ei kohran ei lan bang hram hram a ti tawk le. Iemani chang chu ka ngaituo hlak. Jehovah Jireh, Lalpan ngaituo a tih. Ka ta dinga ṭha naw ka pa'n rel naw a nih ti hla hi ei lampui ta lak law leiin, a huna Lalpa chu hung inpuong a ta. Ei fe tienga aw ei hmu lo hi, i hnung tieng ngha rawh ti hi beramchal hmu nan tlat. Hrui hnawk rama hin Lalpan mi khal lut tawl a nih ti. Lalpa chawimawi dingin nang khawm inzakna hrui hnawk kha hung ner thleng la. Ngir ngam lona hrui hnawk kara khan Lalpan beramchal a sie ni. Ku kha Jehovah Jireh tlanga um a nih. Inlawi hnunga dawng tum chi naw. A tlanga dawng chi nih. An hang inlawi hin ka ngaituo ni Abraham hai pafa Sarin. Ana, in hang thang sawt ngei tieng an ta, beramchal kan hung hawn a nih, an ti ding chu na ka ta ka lungrilin. Isak zalna hmun ngei an zaltirna hmuna chun a pa'n a pawm tho a, beramchal chu an hlan ta a. Vanhaiin an hang en chun, Abrahamin Isak an hlan a nih, an hung ti ta a. Pathien hmingin pakin um raw se. Hebrai bung 11 chang 20 suk khan ei hang tiem thla chun, ringnain Abraham chun Isak an hlan lai khan, a ti nawk a. Beramchal an hlan zing sa Isak an ta. A hmutuhai khun mit an kal am a ni ti thei dingin a um a. Khawvelin cross-a Lal Isu thi ti a hmu laiin, vantienghai ruok chun Krista khan i thi ni ti hi an lo puong a nih unauhai. Ka thi ni ti inhre chiengtuhai chu aiawtu beramchal Lalpan a pek a. Vawisuna an um dan ding a rel pek a, zinga ding khawm a rel pek a, an tum chawp a. Thlaler mana khaw aw duam leia rut khawl chi naw. Khawp tawk char rut. A duam deuhai nupui ṭhen khan va lak khawm rawn a, zing tienga fak ding ta. Zing tienga thar a hung tla ta bawk, a thar rut a ngai bawk. A zani ta an rut khawl khan insunga lo thum hman ta bawk. A ṭhahnem ngai ngai a duam am insung kha rim a sel a nih. Thu veng duam ku hi aw rim sietna mei mei in unau. Ei chan tawk Lalpan mi pek hi hun tawk char a nih. Jehovah Jireh tlanga beram chal Lalpan a pek ang hin, Lalpan i um dan ding a hriet a, beram chal hrui hnawk laia Lalpan a mi pek hi huoisen taka la ngam ding le sut ngam dingin vawizan hin lungril siem ei tiu. Chu chu beiseina chu nawm Abrahamin a nei leiin, lawm taka naupa inhlantu chun a naupa hmu kir a. Lawm taka a naupa Krista mi petu chun lawm takin a naupa hmu kir nawk ta a. Krista-a a hmu kir nang le kei chu ni khat chu Lalpa kuta lawm takin ei lan lawi lut ve ding a nih. A va ropui de aw. Chu ding chun vawizan hin hrui hnawk laia malsawmna ni, thlarau tieng malsawmna ei sermon tawpna dingin. Awl zuta hlimelna ram a ni naw. Bei rei ngai a nih. Kut ben an langa aw, ana chu kan zak ta la, ka thaw ngam naw a i ti ku kha maw. I ngam naw po ku kha i chan a nih. I ngam chin char pei kha i ram a na. Joshua kuoma i sirna taphawt tina. A sir nawna kha chu ram a ni naw reng reng a nih. Chuleiin chun hrui hnawk laia malsawmna hi harsa tak pum khawma sut ngam dingin Jehovah Jireh tlanga Lalpa ngaituona tlanga hin unauhai, i hma tieng chau en naw rawh, i hnung tieng en sa rawh. A hma tieng char en chun Isak that phet phet a tum el a nih. A hnung tieng ang en chun aiawtu hmu ta. Eini khawm ei hma tieng char ei hang en a, thil fe dan ding le inlumlet dan ding ka hang ngaituo phat chun, chu pa ṭawng nuom dan chuong chun a, chu pa chuong chun a ka ti phat chun, aw, pa ieng tin am ka ti la. Chutieng chun naw. Ka hnung tienga hin Lalpa um hlak a. Ka voi tieng ka chang tieng dam hin a ṭhatna min hmutir nawk hlak a. Ka hma tienga chau hin Lalpan ka chanvo ding a lo sie naw a. Iemani chang chun ka ring lohai ka ai hin Lalpan chungtieng palai neitu ei ni lei hin an ṭawngtir hlak a. Chuleiin chun Lalpa hung ṭawng a tih. Lalpan ei ai a aw zo a nih. A poimaw tak chu hi hi ni unauhai, ei thu tawpna dingin. Lalpan ngaituo fawm el a tih, ti hin chawl ei ta. A ngaituo fawm theina dingin, a nang kha maicham chunga zal ngam dingin inbuotsai rawh. Revival dong ding khawma chuhai chun donghai sien, zu nghei phang an ti ti naw rawh. Donghai sien tina lungril tak pa khan dong sien la. Ṭul loa inhrehai hai hi Lalpan mi raw hmang sien la. Raw hmangna maicham chunga kei ka zal ta ie. Van beramte kei ka aiin an pek ta. Van beramte i aiin an pek ta. Chu maichama zal ding chun nang khawm insiem ve rawh. Chu chu taka Pathien beiseina chun Lalpan thaw pek a nei hlak a nih ti hi vawizan hin kohranhaiin ei hriet thar ei ang nuom tak zet chu ni. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw seh.